Arthur Rimbaud, Une saison en enfer, Alchimie du Verbe. À moi l'histoire d'une de mes folies. Depuis longtemps, je me vantais de posséder tous les paysages possibles et trouvais dérisoires les célébrités de la peinture et de la poésie moderne. J'aimais les peintures idiotes, dessus de portes, décors, toiles de saltimbanques, enseignes, enluminures populaires, la littérature démodée, latin d'église, livres érotiques sans orthographe, romans de nos aïeuls, contes de fées, petits livres de l'enfance, opéras vieux, refrains niais, rythmes naïfs. Je rêvais croisade, voyage de découverte dont on n'a pas de relation, république sans histoire, guerre de religion étouffée, révolution de mœurs, déplacement de races et de continents, je croyais à tous les enchantements. J'inventais la couleur des voyelles, A noir, E blanc, I rouge, O bleu, U vert. Je réglais la forme et le mouvement de chaque consonne et, avec des rythmes instinctifs, je me flattais d'inventer un verbe poétique accessible un jour ou l'autre à tous les sens. Je réservais la traduction. Ce fut d'abord une étude. J'écrivais des silences, des nuits. Je notais l'inexprimable. Je fixais des vertiges. Loin des oiseaux, des troupeaux, des villageoises, que buvais-je à genoux dans cette bruyère entourée de tendres bois de noisetiers, dans un brouillard d'après-midi tiède et vert? Que pouvais-je boire dans cette genoise, ormeaux sans voix, gazon sans fleurs, ciel couvert? Boire à ces gourdes jaunes, loin de ma case chérie, quelque liqueur d'or qui fait suer. Je faisais une louche enseigne d'auberge. Un orage vint chasser le ciel. Au soir, l'eau des bois se perdait sur les sables vierges. Le vent de Dieu jetait des glaçons aux mares. Pleurant, je voyais de l'or et ne pus boire. La vieillerie poétique avait une bonne part dans mon alchimie du verbe. Je m'habituais à l'hallucination simple. Je voyais très franchement une mosquée à la place d'une usine, une école de tambour faite par des anges, des calèches sur les routes du ciel,
un salon au fond d'un lac, les monstres, les mystères, un titre de vaudeville dressait des épouvantes devant moi. Puis, j'expliquais mes sophismes magiques avec l'hallucination des mots. Je finis par trouver sacré le désordre de mon esprit. J'étais oisif, en proie à une lourde fièvre. J'enviais la félicité des bêtes, les chenilles qui représentent l'innocence des limbes, les taupes, le sommeil de la virginité. Mon caractère s'aigrissait. Je disais adieu au monde dans d'espèces de romances. Chanson de la plus haute tour. Qu'il vienne le temps dont on s'éprenne. J'ai tant fait patience qu'à jamais j'oublie. Craintes et souffrances aux cieux sont parties. Et la soif malsaine obscurcit mes veines. Qu'il vienne le temps dont on s'éprenne. Telle la prairie à l'oubli livrée, grandit et fleurit d'encens et d'ivraies aux bourdons farouches des sales mouches. Qu'il vienne, le temps dont on s'éprenne. Enfin, ô bonheur, ô raison, j'écartai du ciel l'azur qui est du noir, et je vécus étincelle d'or de la lumière nature. De joie, je prenais une expression bouffonne et égarée au possible. Et retrouver, quoi, l'éternité, c'est la mer mêlée au soleil. Mon âme éternelle observe ton vœu, malgré la nuit seule et le jour en feu. Donc, tu te dégages des humains suffrages, des communs élans et voles selon. Jamais d'espérance, pas d'orietture, science et patience, le supplice est sûr. Plus de lendemain, braise de satin, votre ardeur est le devoir. Elle est retrouvée, quoi, l'éternité, c'est la mer mêlée au soleil. Je devins un opéra fabuleux. Je vis que tous les êtres ont une fatalité de bonheur. L'action n'est pas la vie, mais une façon de gâcher quelque force, un énervement. La morale est la faiblesse de la cervelle. À chaque être, plusieurs autres vies me semblaient dues. Ce monsieur ne sait ce qu'il fait. Il est un ange. Cette famille est une nichée de chiens. Devant plusieurs hommes, je causais tout haut avec un moment d'une de leurs autres vies. Ainsi, j'ai aimé un porc. «
Aucun des sophismes de la folie qu'on enferme, n'a été oublié par moi. Je pourrais les redire tous. Je tiens le système. Ma santé fut menacée. La terreur venait. Je tombais dans des sommeils de plusieurs jours. Et, levé, je continuais les rêves les plus tristes. J'étais mûr pour le trépas. Et par une route de danger, ma faiblesse me menait aux confins du monde et de la Cimérie, patrie de l'ombre et des tourbillons. Je dus voyager, distraire les enchantements assemblés sur mon cerveau. Sur la mer que j'aimais comme si elle eût dû me laver d'une souillure, je voyais se lever la croix consolatrice. J'avais été damné par l'arc-en-ciel. Le bonheur était ma fatalité, mon remords, mon ver. Ma vie serait toujours trop immense pour être dévouée à la force et à la beauté. Le bonheur, sa dent douce à la mort, m'avertissait au chant du coq. Ad matutinum, ô Christus venit, dans les plus sombres villes. Ô saison, ô château, quelle âme est sans défaut. J'ai fait la magique étude du bonheur qu'aucun n'élude. Salut à lui chaque fois que chante le coq gaulois. Ah, je n'aurai plus d'envie, il s'est chargé de ma vie. Ce charme a pris âme et corps et dispersé les efforts. Ô saison, ô château, l'heure de sa fuite, hélas, sera l'heure du trépas. Ô saison, ô château. Cela s'est passé, je sais aujourd'hui saluer la beauté.